sergi açılışındaydım. O sergi açılışındaki catering'teki çalışan bütün görevlilerinin tam liste ismini istiyorum. Anladım Ziya Bey. Bir de bütün elemanların hepsinin fotoğraflarını. Tamam. Siz hiç merak etmeyin Ziya Bey. Sağ ol. Yalnız bu işi sessizce halledelim, aramızda kalsın. Tabii ki. En kısa zamanda size o bilgileri ulaştıracağım. Peki. Şimdi müsaadenizi bekleyeyim. Abla bir rahatlar mısın Allah aşkına? İçim durulmuyor ki. Ya tamam, garsona ben yüklü bir miktar para verdim. Hemen ortadan kaybolacak. Biz ne yaptık Nevzat? O garson az kalsın benim hayat arkadaşımı öldürüyordu. Abla ne yaptıysak yaptık, ne olduysa oldu. Eşeleme artık, iz çıkaracaksın. İnşallah Ziya bir şey fark etmez. Nasıl fark etsin abla? Lütfen sakin ol. Allah'ım sen bize yardım et.